Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat YouTube, jumpa lagi dengan Lesmana Sinulinga. Apa kabar kalian semuanya? Semoga kalian semua dalam keadaan sehat-sehat aja ya. Amin ya robbal alamin. Pada kesempatan kali ini saya akan memberikan tips resep alami obat batuk berdahak ataupun batuk kering. Seperti yang kita ketahui, sakit batuk sangat mengganggu bagi kesehatan kita, terutama bagi aktivitas kita sehari-hari. Tapi teman-teman tidak usah khawatir, saya akan memberikan tips resep alami obat batuk berdahak maupun tidak berdahak dengan bahan-bahan yang sangat praktis, alami, dan sangat gampang ditemukan. Di hadapan saya sudah ada bahan-bahan tersebut. Sebelum lanjut, saya akan memperkenalkan bahan-bahannya. Ini dia. Bahan yang pertama adalah jeruk lemon. Mungkin nama jeruk lemon ini sudah tidak asing lagi di kalangan masyarakat. Bentuknya seperti ini. Dan yang kedua adalah jahe. Bentuknya seperti ini dan jahe ini sudah tidak asing lagi. Seperti yang kita ketahui, jahe sangat banyak manfaatnya, terutama dalam meningkatkan antibodi. Tetapi jika ada jahe merah itu lebih baik untuk digunakan. Tapi jahe biasa saja pun bisa untuk kita gunakan. Oke, bagaimana proses pembuatannya? Langsung aja ya teman-teman. Tapi sebelum kita lanjut, saya mohon kepada teman-teman klik dulu tombol subscribe-nya ya teman-teman, agar channel ini bisa berkembang dan bisa mengupload video-video menarik dan bermanfaat lainnya. Oke, lanjut. Langkah yang pertama, jahe kita potong menjadi beberapa bagian seperti ini. Setelah itu, jeruk lemonnya juga kita belah menjadi beberapa bagian. Setelah kita potong menjadi beberapa bagian, jahenya kita parut menggunakan parutan seperti ini. Kita parut sampai halus ya teman-teman. Nah, sekarang jahenya udah kita parut menjadi halus ya teman-teman. Setelah itu kita ambil wadah gelas seperti ini, kita ambil saringan seperti ini, kita ambil airnya ya teman-teman, kita saring seperti ini ya teman-teman ya. Ini. Nah, sekarang air jahenya udah kita dapatkan ya teman-teman. Seperti ini. Langkah berikutnya, jeruk lemon yang udah kita potong-potong menjadi beberapa bagian, kita peres ya teman-teman. Kita peres, kita ambil airnya seperti ini. Oke. Setelah itu kita tambahkan madu 1 sendok makan ya teman-teman. Lalu kita aduk sampai benar-benar merata ya teman-teman. Oke, sekarang resep alami dari air jahe dan jeruk lemon beserta madu udah siap kita buat ya teman-teman. Dan sekarang udah bisa untuk kita konsumsi ya teman-teman. Nah, sekarang untuk mengkonsumsinya, teman-teman bisa mengkonsumsinya 1 sendok makan ya teman-teman. Untuk sekali mengkonsumsi, dianjurkan untuk mengkonsumsinya 3 kali 1 hari ya teman-teman. 3 kali 1 hari dengan takaran 1 sendok makan ya teman-teman. Lakukan ini sampai sembuh ya teman-teman. Oke, sekian dulu video dari saya teman-teman. Semoga video ini bermanfaat. Bagi teman-teman yang suka video ini, jangan lupa di like dan jangan lupa di share agar video ini bermanfaat bagi orang-orang banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.